Tahukah kamu, siput memutus tubuhnya sendiri dan tetap hidup. Beberapa jenis siput laut bisa memenggal tubuhnya sendiri, lalu hidup hanya dengan kepalanya yang tersisa. Yang lebih gila, dalam beberapa minggu, badan baru akan tumbuh lengkap, termasuk jantung dan organ lainnya. Ilmuwan menyebutnya self-decapitation. Para peneliti percaya ini adalah strategi bertahan hidup untuk menghindari parasit. Jadi, kalau siput merasa tubuhnya terinfeksi, dia tinggalkan saja dan tumbuhkan yang baru. Bayangin manusia bisa kayak gitu, gila kan?